os presentamos la M4 Stinger de VFC, uno de nuestros top ventas y que fue novedad en el año 2013. Realmente es una muy buena réplica para CQB o para nuestro TSF. Lleva motor high cycle de 30.000 revoluciones por minuto y, como habéis podido comprobar, tiene un ruido bastante impresionante. Por cierto, disponible en Airsoft por 299 euros. Full metal, una VFC por este precio, realmente es una ganga.